Ćao. Ajde, Šta rekao, morat će se vrat, ubću te. mrš. Samo me prekidaš, već 20 minuta idem na balkon, ti mi vadiš moju mast i šupka. Nigga, what? Jebim li ti mamu, pičku, žvaljavu. Je moguće, ja sad te bijat, jel moguće? Je moguće da ti po vatri odaš i gledaš gdje je ona, znaš da je desno, zašto je desno bacio, mora to. Nisam ne vidio mogu. Kako nisi vidio koji zbog te jebo? Daddy, chill. Ima jedna cura, kad sam ja imao 13 godina, ona je imala 7 i bila je nevina tada, više nije. Dobar dan, šta se ovdje dešava, ko je ovaj? Ko je ovaj Moljko? Jebem da mu Moljko, ko si ti? Šta je uradio? Eme čovjek ubio jer nisam stavio telefon da se puni. Jel ti traš ili? Možeš sad da prevrnem ovaj stol. Nigga, what? Ček, prvo na usta, bo. Stele, nije Stele te pitam, ali jedna je njoj piska, vel. Neće lup nijedan game, svaš. Nijedan game te neće lupiti, jel? Pa skonto sam ja šta sam rekao, pa šutio, rekao možda niste čuli. Džimđola, gdje si Džimđola? Gdje je prvo? 2001, sad je 2021, znači imaš... Opa, znači imaš 32 godine, kako je? Stijele, 100% flamer, mrtvi, toksično govno, no treba ga od strane svijeta. Bejter, NATO, sve što je ljudima... Bejter. Sve on to radi, sve što je rekao čovjek a tebe treba, druže moj, tući 4 dana i 4 noći. Znate šta je to sati? To ti 103 sati, majstore moj. That is not correct. Aj sad, udri ga. Gori kujo. Gori. Daj, Stijel, idiot, jede govna. Vode ga Stijel za kipujem odmah, sad da mu jedu ovo. Ovo, bolesnik! Zašto, brate, u CSGO kad igrate teroriste, zašto niko neće bombu, brate? Da smo svi Srbi. Zato što je brate već ima. Se repero, sikiro, vode ja nazad. O! Brate! Neki nigar! O! Pagaš, dobro. Pa otprilike. Umočio sam trzalicu u... U šta? U šta? U šta? My name is Stefan, I'm mentally retarded. Please help me. Like motherfucker. Užas prvo, druže, nije mi dobro, što sam 100%. GG, man. Why bro? Why bro? You ask me why? No necessary man. Because I protect my brothers. Majku ti jebem ja u pičku, ja idem kroz gradišku, a na kursu mi tvoja sestra, druže, nabijam je i hodam, idem u Makao. A gdje ti hajstoju, Jesu li možda od toga, Šta kažeš? Gay here. Volim rekao psovat Boga, ako mi ne znam, Milo. Isto, brate. Brate, fino zvuči. A jel ti dođe do nivoa kad psuješ sve, znači i Boga i sve i dalje... Psujem suku Božju. Ali dalje se ne osjećaš ispunjeno. Ne. Da, To je već, ja mislim, psihički slučaj. Nervni slamovi to.